Maiv buangv keix zaux, nungx keix zaux fai maiv waac. Ziouc mienh haic, meih mbenc niv, ninh ganh bun ninh mbuo muangx. Ninh kungx longc waac-beiv jauv ninh mbuo hnangv. Gaeqv nyungc waac ninh maiv longc. Mv baac kungx ninh gaengh caux ninh nyei sai-gorx mbuo yiem nyei ziangh hoc ninh puov menc nyungc-nyungc bun ninh mbuo muangx. Ziouc mienh haic, meih mbenc niv, meih mbenc niv, ninh ganh bun ninh mbuo, ninh puov menc nyungc-nyungc bun ninh mbuo muangx. Ninh puov menc, puov menc nyungc-nyungc, bun ninh mbuo muangx. Ninh mbuo muangx. Yesu haiz doqc jauv dingc oc, doqc jauv dingc. Ziouc mienh haiz meih mbenc, haiz meih mbenc niv, ninh puov menc, puov menc nyungc-nyungc, nyungc-nyungc bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo muangx. Ziouc 就是按照, 找 mienh haiz meih mbenc 会, 造人会明白的, meih mbenc, meih mbenc. Ninh puov menc, puov menc, puov menc nyungc-nyungc bun ninh mbuo muangx. 他就破明给他们听，闻就听的意思。Ziouc mienh haiz meih mbenc niv, ninh puov menc nyungc-nyungc bun ninh mbuo muangx. 吊竹就像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦，